o soi jo, Pauli, che us racomandi pe dolcece e pe benignitât di Crist. Jo che denant di vuatris o sarès cussì umil, ma di lontan prepotent pal vuestri ben. Us prei che no mi sucedi di scugnî doprâ in vuestre presince chê fuarce che o pensi di scugnî doprâ cuintri cualchidun di chei che nus judichin come se si compuartassin secont la cjar. In realtât, se o vivìn secont la cjar, no combatìn secont la cjar. Lis armis de nestre bataie no son secont la cjar, ma e àn di Diu la virtût di splanâ fuartecis, sfantant i resonaments e ogni altece superbeose che si alce cuintri la cognossince di Diu, e ridusint ogni inteligjence a la ubidience a Crist. O sin pronts a cjastiâ ogni sorte di disubidience, no apene che la vuestre ubidience e sarà perfete. Cjalait li robis in muse: se un al è convint di jessi di Crist, che al tegni a ments che se lui al è di Crist, lu sin ancje nô. Che se ancje mi vantàs di plui dal nestri podê che il Signôr nus à dât par tirâus sù e no par butâus jù, jo no varès propit nuie ce vergognâmi. Chest lu dîs par no semeâ di volêus spaventâ cu lis letaris. Parcè che lis letaris, a van disint, a son duris e fuartis, ma la sô presince fisiche e je sclagne e la peraule masse ordenarie. Che al tegni a ments chel li, che ce che nô o sin cu lis peraulis par letare, di lontan o sarìn ancje cui fats, di persone. Sigûr che nô no vin il fiât di metisi a confront o a pâr di nissun di chei che si racomandin di bessôi. Ma biel che si misurin di bessôi e si paragonin cun se stes, a van vie di cjâf. Nô, invezit, no si vantìn fûr di misure, ma secont la regule de misure che Diu nus à destinât e che nus à fats rivâ fin a vuatris. E nancje no si alcìn plui di ce che al è just, come se no fossin rivâts fin li di vuatris, biel che fin li di vuatris o sin rivâts cul Vanzeli di Crist. E nancje no si vantìn cence dirit des fadiis di chei altris, ma o vin la sperance, cul cressi de vuestre fede, di cressi simpri di plui fra di vuatris, secont la nestre misure, e di podê predicjâur il Vanzeli a di chei che a vivin plui in là di vuatris, cence vantâsi, come che a fasin altris di lôr, di robis za fatis di altris. Pa la cuâl, chel che si vante, che si vanti tal Signôr, parcè che nol ven fat bon chel che si laude di bessôl, ma chel che il Signôr lu racomande.